וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא וכל עת אל הקודש מבית לפרוכת על פני הכפורת אשר על הארון ולא ימות כי בענן אראה על הכפורת בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ואייל לעולה כתונת בד קודש ילבש ומכנסי בד יהיו על בשרו ובאבנית בד יחקור ובמצנפת בד יצנוף בגדי קודש הם ורחץ במים את בשרו ולבשם ומאית עתת בני ישראל ייקח שני שעירי עזים לחטאת ואיל אחד לעולה והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר פעתו ובעד ביתו.